the tongue, Lim. Сәлем, достар. Комментарияға көңіл күйлеріңізді жазып кетіңіз. Сағат 6 болып қалыпты. Мен жұмысыма баруым керек. Сіздер мен маған қарап отырыңыздар. Ал егер қандай жұмыс екен көргілеріңіз келсе, онда видеоны соңына дейін аяқтап көріп кетіңіздер. Ойбай, неғып мен қолын жуып отырмын, туалетке отырмадым ғой. Болдым. Бір енді ваннаға бір аптадай болды түспеген мен. Ей, сен неғып қарап тұрсың, ей! Ей, кет бір. Ей, қарама, кетпей бірақ қарама, болды мен. Мен қарап тұрған мес адамыға. Вот қазір мен жұмысыма барам. Машинаммен енді. Машинам стерил көдіне жигули ғой, бірақ қатты жүрмейді енді. Шыға берін енді. Кимімді кейді мәлі түн. Вот, достар. Егер осы видеоны сіздер атын оқып қалғандарыңыздан, мен мынадай жерлерге работать істеймін. Себебі бір қыз айтыпты, мынадай жерлерде работать етші, пожалуйста, Роблокстан. И мен жарайды, мен как обычно жасайын деп, мне машинамен кетем қазір. Вот сіздер бүгін бізде, короче, обычный күн болады ғой. Алло, я, мені баратым, я. Машинамен, я барам. Я барам. Сосын, жақсы. Мені жетті, ровно жетті. Қаз сағат неше болды сонды? Жақсы болды. Достар, вот именно мен қазір барам, так что обязательно осы видеоға лайк пен подписканы аямаңыздар, мен сіздерді қатты жақсы көремін. Мен видеомды бастай берейін, я мияқты, типа, мен уже таң атып жатыр, мен қараңыздар жетіп отыр. Таң атып, күн шығып жатыр, мен жұмысыма кеттім әйтпесе қазір. Мен анаяқты ұрсып жіберетін просто. Бақыстық слишком ұрысқақ, қой жарайды болды, кеттік. Әтпесе жұмысымнан қалсам, жаман етай болып қалады. Так что мен не осындай обычный жигулимен де. Әй, барам, я барам дедім ғой, я жақсы. Өте жақсы, мен не бара жатырмын міне. Машина айдауды қатты білмейм, я. Мен сені тыңдайын ба, жолды қарайын ба? Сен кесірінен ағашқа ұрынып қалайын жаздадын. Болды, давай, сосын. Достар, мен бір сағат болды, аяққа баруыма жолым, менің үйім жұмысымнан алыс, сондықтан да оны көрсетпей қойдым сіздерге, қайда барды, қайда жүргенімді. Әйтеуір приключение болды ғой, атпен шауып келердім ғой, мен атпен шауып келдім. Міне менің работам пиццерияда, өздеріңіз көріп тұрғандай, мен пиццерияда жұмыс жасаймын. Пицца или напиток дейді ғой мынау. Мәйек мұғанбат, спасибо. Паха. Кет бір. Жол. Choose your order. Each... Мен болған жоқ мұғым, мен құласындыр ма? Жарайды. Мен достар кассир бола менің да. Ал иногда достар мен повар боламын. Когда повар жоқ болған кезде мен повар боламын. Ал кассир жоқ болған кезде кассир боламын. Мен осылай рахаттансаң, шекшті, шіркін. Бірақ жұмыс жасау керек. Көбен ағызды. Ойбай, не оқып көтті. Такс. Мен өз қасыма отырамай қалдым ғой. Мен бір. Анан, такс. Здравствуйте, вы определитесь с заказом? Дайте мне секунду, я пытаюсь определиться. Окей, хорошо. Нормально сөйлейін. Ой, мен басқасын басы жердім. Кетіп қалу. Кешіріндер, мен енді бірінші рет тұрмын ғой мынаяқтан. Ну, мынаяқ бітті. Дайте мне знать, где, если вы определитесь заказом. На, док деген. Я хм...
Деген сөз сонда пицца. Пицца. Отличная работа, еще увидимся. Вы находитесь слишком далеко для разговора. Отличная работа. Ой, так добрый. Так с бастом. Могу ли я принять ваш заказ? Могу ли я принять ваш заказ? Give me a second. Second. Second – это можно мне секунду. Маган секунда болатма. Так, сегодняшний день прекрасен. Могу ли я принять ваш заказ? Пицца или напиток? Так, другой-то. Так, вставай. Бусаенды. Короче, работа мусундай. Лайк, подписаться, ед. Ой, найс уан, вау. Мен, неге маған сол айтпад? Тан-таран. Короче, осында мен жұмысым. Осында мен каждый день саға талтып тұрып, Брокхэвен қаласынан мен пиццерияға барамын. Брокхэвен қаласынан. Брокхэвен қаласынан. Мен білесіздер ма қайда барам? Например, например, скажем, Алматы Ақтөбеден кішкене ғана алыс, иә? Дәл солай мен де солай жүрем қой. Брокхэвен пиццериядан алыс өте. Автобус барын десем, бара алмаймын. Это же постоянный покупатель, вам как обычно. Это же постоянный покупатель, вам как обычно. Give me a second. Second. Я секунд бере алам просто қазақша сөйлесең. Окей. Болды, кет бар енді. Бас. Ура, пара за столь. Дейді ой, міне ой сен. Тағы бір өгіл мұна, сеп тұрм нау. Ой, сен жұмыс деп жатырсың ба? Жұмыс де. Сосын ана бір қыз айтады, ананы жасасын дей, сосын сен соны жасап қой. Мен саған қазы көмектесем, небольшой разговор наяқта просто. У него пыта. Достар, бүгін біздің кассамызға новенький қыз келді, новенький адам. Жұмыс істеймін дейді. Жұмыс істетпей қойды бос. Ну, жұмыс істетті. Сосын менің орынды алып, маған мені уволили. Енді мен не істеймін, енді мына кафеден шығарып жіберді мені. Представляете? Просто шығарып жіберді. Вот вам представьте, сізді өзіңіздің любимый 5 жыл жасап жатқан работаңыздан шығарып жіберді. Вот мен дәл солай жаңа ғана шығарып жіберді менің анамның орнына. Мен бір жаман, бір нервіме тиіп тұр бар ғой. Бір басынан бір бұйыратын адам. Менің орнымды алып алды, енді мен мына жақта просто жүремін, обычный покупатель сияқты. Болды, кетейінші үйіме, кетейінші. Мен жаяу келгем, так что мынаны отырам ба, білмеймін мен не істейтінімді. Достар, ужасный, мен бүгін атпен келдім. Машинам сынып қалды жолда. Сөйтіп біреу айтады, әкел мен дөңдеп берейін дейді да. Ішіне кіріп айдап кетіп қалды. Енді мен енді мә дедім да. Енді мына атпен келе жатырмын жолда бір ат. Ей, како деп тұрған, сосын содан үстіне мініп кетіп қала берейін, енді басқа амал жоқ дедім да. Бір мына менің үйім. Әрең жеттім, бір сағат болды. Жүріп. Алматыдан Ақтөбеге келдім. Үйіме келдім әйтеуір. Соған қуанып тұрмын ғой енді. Мә. Ана, йоқ, ат біресе сүт ішем дейді. Бала сияқты нервіме тиіп тұр ғой. Әрең дегенде әрең келдім. Осы үшін лайк басып кетіңіздер, пожалуйста. Мен әрең дегенде әрең осы атпен Алматыдан Ақтөбеге келдім. Әрең өткізді ғой мына жолдардан. Ой, сөйле. Мен загар алып алдым ғой мынау ой. Загар. Өзімнің атымды уф. Өзімнің атым келді. Әйтеуір енді білмеймін, 100 машина алдым бар ғой. Қарадым ана мен. Шетінен миллион. Енді болды, енді мен ұйықтаймын болды. Не, бүгін неудачный күн болды ғой, неудачный.
бір зың-зың, зың-зың-зың-зың деп. Жасарқып кетсем. Жұмысымнан чарж берді. Ұйқым қанбат. Машинам дұрылып кетті ме? Қандай күн болды ма күн емес? Түн болды ғой ма күн? Күнің емес. Бүжайың болды ғой. Жаман нерім тиіп тұр бар ғой. Келесте Тока-Букандан бірден кетсірем. Олай бұса мен сен жақсы көрем. Қош сау болыңыздар.